Che morendyno'õpaite kóa he'i la omakeáva. Ha umi so'o piru che suegra Canilla. Ahami López Ivállepe Paraguaýpe che angirũ. Che renói Mendoza, ejúpe Franco ja'u la cecina ipiruva'ekue amoite Chaco ruguáre he'i chéve. Al toque Roque ha'e chupe ku reimo jag̃uahẽ. Oñepyrũ ombo'imbo'i la iso'o piru che suegra rumby. Ko Chaco ruguáre niko kuahe de otro hína he'i la tembireko ajeno ojavykyva'ekue. G̃uaig̃ui ojerokuáva ikére che Mendoza evakeanomi la gueryry ñembo'ípe. Ápe oipuru ajo, tomate, locote ha páprica che angirũ. Oñepyrũma oguaku la hi'ólla vaikue tuja ehendumína la hyakuã asy lája. Ha kua ha'e hína la sabor he'i la ichika chulu oherei va'ekue. Ápe cocinando con Mendoza ombe'úta ndéve la isecreto'i. Bueno, este es el jugo de la carne que dejé, que dejé reposar durante 3 horas más o menos para que le dé un poco más de sabor. Néike reanotápy péa Lope'i kóa hína la ojapopaitéva ni reñembotavy. Emombe'úpy chéve pe comentario-pe re'úma piko la so'o kuarahy piru. Hu'ũmba rire la so'o piru opoi hyepýpe makãhágui irrapái. Péa hína fideo Lope'i. Ha pe ipahápe ombo'i con devoción unos cuantos ñana'i rogue. Mba'eichaite la che nutricionista oméne ojepopete hína ohecha jave ko momento. Esẽpy che renondégui ani rohapy hína he'i Mendoza. Qué locura kóa he'i pa'i oñearmáramo. Franco, lluvia tante agua mate kópa osẽ. Natekotevẽete voíngo la che renói dos veces, intendente pyahúicha che va'erã hína che angirũ. Pesegi pe cocinando con Mendoza rehecha hag̃ua la hembiapo, iguápo mitã'i che ra'a. Ha'éma ndéve mitã'i 15 años che ikyre'ỹ. Angirũ. So'o piru emoĩ nde dieta mi hermano. Ombopúta vite kapa. Ya tante apita kua mate kópa osẽ. Viuda pyahu ya ha'e. Mbo'eve. Jaikuaa vacío así como era.